Good morning. Hello and welcome. Breakfast ka·chengaha. Da·o ong·katna. Da·alni kamrangba bang·a nokle. Misa iro patna gera tori bang·a. Gominda bhaji. Achar mingsa ong·katna. Mamung me·su mingsa. Dalda dongachim, dalda sisek pile boratengawa. Hello and welcome. Da·alba apsan uan garage-chin re·angenga. Mijal agangiminko agantaia gita. Ia jakrachiniko tarina nangskaenga. Jakrachini wheel bearing janggilni. Ia, sal dingtangaha da·on. Banobade mikka andala gita dakenga. Nokchi dopilnade man·jawa. Re·pilgenchim ong·oba traffic-o agre ban cha·anigimin. Mi cha·eming ong·katbajolaiaha aro. Indakemingna salo maimairangko ka·na nangachim gimikkon matchotna nangai ong·ane. Iako tarianisan ong·aigijaba donga, gipin kamrangba. Damsni ong·onan ong·ontaienga. Joljol pringni 2:30 ong·eaha. Truck-ko pindapna man·pilgen ia pilakni dal·a dakaba. Red Fort-o on·gimin watpile dal·aha. शिलॉन्ग में या बरमस्ती मिलेगा, जादू का साथ तुरुम्बाई मिलेगा। Angade ianonin right side-chi agenok. Idinaba dakmanda ganemingna dake helmet stike nangenok ai. Maikai agankugen anga biko demo, jokani dongja, nibo. Bye bye. सामान आया? अभी नहीं। Bostu sokbakujana adha ghantarang sengbo inenga, maikai anga da·o. Senggenma. Atcha, notaran ka·ebana ia Nongmynsong sokbapila angade. Ong·ja ong·ode anga servicing center-chi re·angchengsoainok. Uni jengahade. Ang mikkango Dikseng the Great ML08-kosa sala dakengade bede. Uni ja·man intango maikai nokona chain-rang ra·na nangenga. Bike, scooter kakape donna. Cha·uko bang·engana. Sing·dongba jolo. Traffic-an ga·suengade. Jechi re·oba neng·takna nangaia. Maiba scooter-o re·osa namaia. Gari ja·achi re·osa namsrangaide. Rona man·jawa, songchi re·pilgnok, bang·e rona man·jawa, angade sko salbekbaia. Da·osa car wash-ona re·bana man·chipa da·nang. Ia, silgenok jojongba. Indakeming anga sakogronga Mister Dikseng D Sangma. Hello, Dikseng. Name dongma? Name dongba. Biko nikanigimin maimaijok angade. Apsan rognok nimingna. Service center-ona re·baeming cha da·ode kni ratchenga nanggen sakgni. Mirangba sa·na nanggen sakgni. Bini nokchi re·angna nangsoangeha. Wak ben rai re·cheng namsoangeha naba bian. Rubarchi ra·ewa. Oh, Rubarchi tani Budbar ba mo. Sombarchiba busy, Mongolbarba busy. Taniba busy chimang do. Au, traffic-oni manchare joka, ianosa da·dang asol. Chu dongkota, two wheeler-o. Gariora neng·nikani rarasa. Colony-ko wak ben ra·na amenga ninga. Migiji rutaniko sakgni kape cha·sangainok nane. Baita kg ra·na amenga? Kg 1, de. Golfers Cafe. Cha·anirangde bang·ade, bilongen. Oh, tip top. Da·o anga iako cha·gen. Chicken pizza-ko order ka·jok. Na·a to ka·jokchim? Chocolate Swiss roll. Drinks-to maimai donga, ringanirango. Yes. Oh, iarangsa ong·aigen. De lassi ra·sraibo. Readymade pizza, chocolate Swiss roll, lassi. And iko cha·emingna gari su·srama donggipako ra·na anga nanggenok. Bari be poratenga ro. Ha? Oh. In changama. Sugaljok rongtalaba rongtalaha da·alde. Namkalaha alamalade. Long pant, chola, white white color, jabok.